murah ciek kepeng. Kok untuang lai mujua, lauak banyak tabao. Kok malang nan tibo, tapaso mauruik dado. Bapaso bautang ka induak samang, lah payah cari lauak kok bulan tarang. Jo, minta pitih. Pitih kecek e lah jaleh bulan tarang. Tu a hubuangan pitih jo bulan, samo manyatak pitih urang jo bulan. Eh, ayai nak mangarati, nak itu mah kasih ajo doh piak, kalau bulan tarang ko lauak payah. Sajak dulu iduik payah inyo. Cubolah ka lauik ko. Jadi, piak biso ka lauik. Ayo jadi, untuak umpan iyu cocok ko mah. Kulik kami hitam, iyolah kaliang buntang. Walau tampang seram, tapi kami baik hati. Panyayang ka bini kuaik karajo, panyayang ka anak angok taruhannyo. Kami ndak kenal Popeye, dek jarang nonton TV. Tapi lai banyak tau jo namo lauak lauik. Urigak, gambolo, jo ambu-ambu, balendang ikan parit, jo lauak todak. Itu sih alun bara, namo lauak tasabuik. Cubo-cubo didanga, nan ka ambo sabuik. Ikan sisiak, lumbo-lumbo, jo lauak sarai, lauak bada, pisang-pisang, nan jo kurapu. Ah, jo baco sadoe, tu sinek jo mah, ado jo dek mah. Bah, apa ado jo sadonyo? Danga deh. Kok nak tahu namo-namo lauak lauik, ah, ko nyo ah. Maco, ah, situak, nan gadang badan iyu, pauih yo lo, gabuah, ah, bawal ko alah baso anu e ko, kerong, ah, ataneman, lauak turi, ngetek we, tajak-tajak, tipih badan e, gole-gole takah tu lo, bacuang, tamban, ah, tu anak, ah, gambolo tu, kuaso, balanak, patai-patai, sidiang, ngawi, padan-padan, ado paliang aneh lah, buek aji taha namo e piak. Itu alun ajo bukak kamus sajo doh, ajo bukak kamus sajo tambah paniang piak danga. Iyo ajo bukak kamus sajo. Ini bahas we. Ini bisa apa? Kalau ajo tantu ajo sadonyo. Kini Upiak batanyo ciek lu Jo, namo anak lai takana? Ah, namo anak iyo agak lupo jo Piak. Maaf ajo Piak. Agak ado jarang pulang.